Batuk berkepanjangan, sesak napas, bahkan batuk berdarah jangan diabaikan. Penyakit seperti TBC, asma, batuk berdarah, dan infeksi paru-paru bukan hanya masalah kecil. TBC adalah infeksi serius yang menyerang paru-paru, sementara asma membuat saluran napas menyempit, menyebabkan sesak napas. Batuk berdarah bisa jadi tanda masalah yang lebih besar di paru-paru, dan infeksi paru dapat memperburuk kondisi kesehatan secara keseluruhan. Untuk membantu menjaga kesehatan paru-paru, coba Bharata. Produk herbal alami yang mendukung kesehatan pernapasan dan membantu mengurangi gejala penyakit paru-paru. Minum rutin Bharata untuk bantu pernapasan lebih lega. Jaga paru-paru Anda dengan Bharata, solusi herbal untuk pernapasan sehat.